Mandum na keuramat. Mandum na keuramat. Droeneuh ureueng inong, geutanyoe nyang inong-inong, nyang na aneuk, keuramat bak aneuk teuh. Nyoe takheun aneuk teuh bui jeuet keu bui. Nyoe takheun aneuk jeuet keu asèe, jeuet keu asèe, na keuramat. Kamoe agam nyang lakoe keuramat bak ureueng inong. Bak ureueng inong droe, kon inong gob. Peurumoh droe teuh keuramat, takheun kah han tamong syeuruga, han tamong, walaupun jih ahli ibadah. Aneuk geutanyoe nyang ubit, geubri keuramat jih lé Allah. Aneuk geutanyoe nyang ubit. Aneuk geutanyoe cit takalon, aneuk geutanyoe meujan-jan iklik, meusalop iklik aneuk geutanyoe. Sehingga watèe iklik aneuk geutanyoe, tanyoe taneuk jak keureuja. Watèe taneuk jak keureuja, bak takoh jalan, krum, ipok lé moto. Aneuk geutanyoe jiteupeue geutanyoe akan maté. Sehingga iklik 24 jeuem, sehingga watèe iklik aneuk geutanyoe, tanyoe tajak aju, padahai aneuk geutanyoe neuk peugah, "Hai neuk, hai ayah, bèk neujak, kana mupo aneuk." Tetapi han jeuet ipeugah, tapi bukti na, nyan neubri lé Allah, maséng-maséng mandum na. Sehingga Allah neupeugah di dalam Al-Quran, dalam surat Al-A'raf, ayat 91. Bismillahirrahmanirrahim. "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Neupeugah lé Allah, "Walau anna ahlal qura," seandainya, sekiranya, yaitu dalam saboh-saboh gampông, dalam saboh-saboh desa, dalam saboh-saboh kecamatan, dalam saboh-saboh provinsi, dalam saboh-saboh negara, amanu wattaqau, mereka beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah. Seukira jih geutanyoe gampông Matang Gumbang mandum meuiman keu Allah, mandum takwa kepada Allah. Arti iman yaitu patéh. Arti iman patéh peue nyang geusampaikan oleh Allah melalui firman-Nya, peue nyang geumè lé Rasulullah melalui sunnah-Nya tapatéh. Wattaqau, dan bertakwa geutanyoe kepada Allah. Arti takwa yo. Arti iman patéh. Arti iman patéh, arti takwa yo. Kiban? Kon. Beuyo geutanyoe. Man yo peue? Sehingga meutuléh dalam kitab bahwasanya arti takwa imtitsalu awamirillah. Tapeubuet peue nyang peurintah lé Allah, wajtinabu, dan menjauhkan ataupun tapeutinggai lé geutanyoe larangan-larangan Allah. Nyan arti takwa. Lam saboh gampông, gampông geutanyoe, miseue, gampông geutanyoe, gampông Matang Gumbang, meuiman kepada Allah Taala dan yo kepada Allah Taala, "La fatahna barakatim minas sama'i wal ard." Sungguh, kata Allah, Allah akan neubuka rezeki, geubuka rezeki keu geutanyoe, alaihim, keu geutanyoe, barakatin minas sama'i wal ard, beureukat dari langét dan dari bumoe. Makna beureukat, geubi lé Allah Taala raseuki keu geutanyoe, geupeutreun dari langét. Ai mataran, geubi ujeuen lé Allah. Wal ard, dari bumoe. Na tajak u blang, dari bumoe. Iteubiet raseuki lé Allah Taala. Geubi lé Allah, geutanyoe meuiman keu Allah, meutakwa kepada Allah, sungguh Allah akan geubi raseuki keu geutanyoe dari langét dan dari bumoe. Di langét geupeutreun keunoe u bumoe, dari lam bumoe geusuet geujok keu geutanyoe lé Allah. Nyan meunyoe teukeudi meuiman. Nyan meunyoe teukeudi tatem takwa. Seandai jih han tatem, "Walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Walakin, akan tetapi, jikalau geutanyoe takhianati, tapeungeut, berbohong ataupun berpaling, dari meuiman han tatem meuiman, meutakwa han tatem meutakwa, "Fa akhadnahum bima kanu yaksibun." Sungguh Allah akan mengambil, geucok lé Allah, bima kanu yaksibun, dan akan geusiksa geutanyoe lé Allah Taala, bima kanu yaksibun, ateueh peue-peue nyang ka lheueh geutanyoe peubuet. Maka watée geubi bala lé Allah Taala, geubi ié raya, le ureuëng jeuet keu kafé. Le ureuëng jeuet keu kafé. Dan le ureuëng dari meuiman meutamah meuiman. Watée geubri bala lé Allah Taala, le mayoritas ureuëng geutanyoe jeuet keu kafé dan le meutamah iman. Phon meuiman, tapi meutamah laju-laju iman. Watée geubri bala ié raya ilée, ureuëng nyang meuiman geukalon ié raya nyang na di Lhoksukon baroesa. Subhanallah, moto nyang mewah, moto Pajero Sport harga 500 juta, moto Avanza Veloz harga 180 juta, moto CRV harga ratusan juta. Watée ilée ié di Lhoksukon, iba mé moto-moto, inan teubayang geutanyoe harta tidak guna. Hana meuguna harta. Keudée Lhoksukon takalon boh-boh kayée di binéh jalan abéh imé lé ié raya. Di situ tidak ada guna harta. Dalam keudée tamong ié, breueh-breueh, padé-padé, suah peuteubiet, bahkan brok, kuéh-kuéh brok, dumpeue brok. Ija-ija nyang lagak-lagak, sutra-sutra nyang lagak-lagak. Keunong ié, keunong tanoh, macam-macam tanoh leukét sehingga hana harga lé, hana gak peureumeun harta. Teujadi di Lhoksukon baroesa ureuëng plueng, hana ureuëng peuseulamat harta. Hana ureuëng cok harta gulam, plueng-plueng harta-harta, hana droe geutem plueng. Bahkan meuaneuk dah hana teuingat di watée nyan. Aneuk dah hana teuingat. Lakoe teuh leubeh lom, si awai cit tan teuingat. Apalagi keunong ié raya, meutamah lom hana teuingat. Jeuet cit na teuingat, tapi watée trok bala lagée nyan hana teuingat. Hana teuingat keu aneuk, hana teuingat keu harta, berarti di situlah bermakna harta hana guna. Mata moto mewah-mewah, dumpeue cukup lagak-lagak, imé lé ié raya. Hana yum. Bahkan ureuëng geutem tiek moto inan, pat tinggai, na lôn tanyong, pat tinggai di Langsa. Moto i Lhoksukon geutiek woe u Langsa. Nyan ban hana geupeureumeun lé. Pakon? Geubri bala lé Allah. Ureuëng nyan sira geuduek-duek geuyakin, "Ya Allah, siat neubi lé Droen malam Sabtu, ya Allah, siat sagai ujeuen di uroe Jumat, malam Sabtu teujadi ié raya jih, ya Allah." Memang siklap-siklép buet Droen, ya Allah. Deungon na tanyan meutamah iman geuh. Awai ragu geuh deungon seumayang. Beu geuh seumayang deungon teujadi bala lagée nyan. Geukalon watée lagée nyan, umat lagée nyan keujadian. Taat keupada Allah, geutem ibadah, adak hana seumayang sunat, seumayang wajéb ka geupeubuet. Na saboh golongan teuk watée geukalon lagée nyan biasa mantong gobnyan. Watée geukalon ié raya nyan, geuteumé plueng kheun lom, "Oh, meunyoe teukeudi dumnoe ié raya han maté, han maté puléh." Nyan ureuëng nyang meuiman, geupeuék lé Allah Taala meuiman. Ureuëng nyang hana iman, geupeukureueng ju lé Allah Taala. Bahkan kheun lom, Allah hana adé. Allah hana adé, blah nan blang abéh ngop mandum, blah deh blang hana ngop. Hana adé Allah piléh-piléh gaséh. Nyan takheun Allah, beuberontak deungon Allah, tapeusalah peue nyang ka geubri lé Allah. Bahkan takheun tanyoe tajak u blang, ka lheueh tajak u blang na tanoh teuka tutong diploma. Ka imé ié raya, ka ikheun uma, "Ya Allah, kiban meudeh keu bék meunoe neubi nyoe teungoh hana raseuki, teungoh hana péng," ka taprotes Allah tanyoe. Nyan iman geutanyoe ka kureueng. Cit hana lé. Maka lôn peugah, dikala na iman geutanyoe, iék. Watée geubri bala lé Allah, inan baru geutanyoe teuingat keupada Allah. Watée inan baru teuingat keupada Allah. Geutanyoe watée geubri bala lé Allah, teuingat keu Allah, dan watée sakét, teuingat keu Allah. Sidroe ureuëng geujak u Medan ataupun geujak u Panton, barô geubloe moto. Barô geubloe moto, geujak meusti geujak meu'en ngon keuluwarga geuh. Su musik lam moto cukôp lagak, geupeudeb kasidah lom. Boh musabah lam moto meuhapi-hapi, hantom peucah api, meuhapi keurôi ngon angén. Ikeue kaca meuhapi-hapi, meuhapi-hapi boh musabah meutuwah nyan. Geumat pih hantom. Nyan teuh geujak ngon moto, su musik lagak. Nyan watée bak tekongan di Alue Bili, bak tekongan Alue Bili meuikoh ateueh kaméng, ié kruam watée geurhem. Baru geukheun, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pakon? Watée dikala musibah, teuingat keu Allah. Meunan cit geutanyoe watée sakét. Watée sakét geutanyoe teuingat keu Allah. Bék takheun peue laén, ikab lé lintah mantong lam blang, teuingat keu Allah geutanyoe. Walaupun watée nyan taseumayang hana tem. Keu Allah teuingat, uma ikab, "Ya Allah, ya Allah, lintah ubé raya, ya Allah." Teuingat keu Allah, peue tapeugah lintah bak Allah. Tapi teuingat di kala nyan geutanyoe teuingat keupada Allah. Maka watée geubri bala lagée nyoe lé Allah, nyan na hikmah mandum. Bék yo di geutanyoe raseuki nyang geubri. Ladôm ureueng uma nyoe teungku boh pané na teungku nyoe raseuki jih ka hana lé, bèk tapeugah nyan. Raseuki ka lheueh geuatô lé Allah Taala, raseuki mandum na. Sehingga meutuléh di dalam kitab Sirajut Talibin karangan Syekh Muhammad Dahlan Al-Jambis yang dinukil dari kitab Minhajul Abidin karangan Imam Al-Ghazali. Raseuki ka lheueh geuatô lé Allah Taala keu geutanyoe. Geubi lé Allah Taala. Man ék geubi, kiban geubi jangankan keu geutanyoe keu binatang geubi. Manok hana akai, tapi ék bi eumpeuen keu aneuk. Apalagi geutanyoe na akai teuh. Cuma saipeue teuk sagai hana bak geutanyoe. Na bak geutanyoe akai, kaslin beu-o sagai. Nyang keu nyan sagai. Maka dikala nyan geutanyoe geubi bala lé Allah lagèe nyoe geubi ie, nyan geutanyoe pakon geubi lé Allah Taala. Bala lagèe nyan. Tanda bukti sayang Allah keu geutanyoe. Tanda bukti geuneuk kalon lé Allah Taala. Geuneuk kalon geutanyoe dubna iman geutanyoe keupada Allah. Maka neupeugah lé Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau." Sekira jih lam saboh gampông, lam saboh desa, mereka beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah, la fatahna barakatim minas sama'i wal ard. Allah Taala geubi raseuki keu geutanyoe dari langèt geupeutreun, dari bumoe geupeuteubiet lé Allah. Walakin kadzabu, apabila geutanyoe berdusta dengan Allah Taala, berdusta dengan Rasulullah, geutanyoe akan geusiksa lé Allah Taala bima kanu yaksibun, peue nyang ka lheueh tapeulaku lé geutanyoe. Maka bèk gundah, bèk geulisah geutanyoe, dan geubi bala lé Allah, raseuki geubi lé Allah. Bèk yo, hai dup han ék tajieb ie, peujieb ie tanyoe. Dup han ék tajieb ie rot babah, ipeujieb ie teuh. Toh bukti teungku, hai watèe tajak rumoh sakét, impôh. Watèe tajak rumoh sakét, impôh lam toh ipeujieb ie teuh. Ka rot jarôm, rot urat geutanyoe ipeujieb ie teuh. Hana tapajoh bu. Tapi geubi raseuki lé Allah Taala. Maka bèk gundah, bèk geulisah, keuneuk geubi bala lé Allah Taala. Wadhkur ilallah, syukur kepada Allah dan ingat kepada Allah. Maka dikala watèe geubi sipeue-peue lé Allah Taala keu geutanyoe, sakét teuh, geubi ie raya, geubi gempa, geubi rumoh geutanyoe tutong, di balik itu semua ada hikmahnya. Mandum na hikmah. Cuma geutanyoe beuraya saba sagai. Meugeutanyoe ata Allah Taala, meunyoe geucok siat jih geucok lé Allah. Apalagi harta geutanyoe. Maka bèk peugah haba sikrek-krek sapeue. Maka tujuan malam nyoe lôn peugah nyoe, ladôm geutanyoe tapeugah haba sikrek-krek sapeue. Watèe ka tapeugah haba sikrek-krek sapeue, hana tathèe jeuet keu kafé geutanyoe. Ka murtad geutanyoe teubiet daripada agama Allah Taala. Ka murtad geutanyoe watèe tapeugah kiban Allah Taala. Ha, watèe takheun kiban Allah Taala. Nyan bermakna watèe takheun kiban Allah Taala bermakna pemberontak. Takritik Allah Taala, hana wajar dan pantas takritik Allah lé geutanyoe. Hanjeuet takritik Allah, peue nyang geubi nyan teurimong. Kiban Allah Taala geubi ujeuen lagèe cukôp teuga ujeuen, memang hana sayang keu Allah keu kamoe. Hanjeuet. Kiban hana sayang lé Allah Taala, meunyo hana sayang geucok pulang. Meunyo hana sayang, han geupeulahé geutanyoe keu bagai umat Muhammad. Kok brat sayang Allah keu geutanyoe. Maka geutanyoe beujarong. Maka até peugah haba bèk leupah-leupah. Ka geubi lé Allah bala lagèe nyoe. Syukur kepada Allah. Geubi laén lé Allah Taala. Oh, biet-biet han geubi lé Allah, teutap geubi lé Allah. Jangankan keu geutanyoe, keu binatang mandum geubi. Apalagi keu geutanyoe, makhluk Allah Subhanahu wa Taala mandum. Maka salah saboh bukti tanda kiamat, bukti ka toe, karab toe geutanyoe deungon kiamat, salah saboh bukti neupeugah lé Nabi lam saboh hadis, yaitu terjadinya banjir di mana-mana. Nyan salah saboh bukti ka toe kiamat. Saboh teuk tanda bukti toe kiamat, toe kiamat, ureueng kaya kriet. Nya, salah saboh bukti ureueng kaya kriet, hana dermawan. Meunyoe ureueng kaya dermawan, biasa. Ureueng kaya dermawan, biasa. Meunyoe geuseudeukah biasa. Pakon biasa, Teungku? Karena na peue geujok, biasa bagi geuhnyan. Tapi ureueng kaya kriet nyan nyang luar biasa. Na peue geujok, han geutem jok. Ureueng gasien kriet biasa. Pakon kriet, Teungku? Memang geudroe geutan. Tetapi ureueng gasien dermawan nyan luar biasa. Ureueng gasien nyang dermawan cukup luar biasa. Ureueng kaya nyang dermawan biasa. Ureueng kaya nyang dermawan biasa. Pakon biasa, Teungku? Na peue geujok. Meunyoe teukeudi ureueng kaya hana kriet, ureueng kaya kriet, nyan luar biasa. Meunyoe teukeudi ureuëng kaya kriet luar biasa. Meunyoe teukeudi ureuëng gasien kriet biasa. Tapi ureuëng gasien nyang dermawan, nyang na harta, geuipak dilong, tapi keudroe geugasien. Itu adalah luar daripada biasa. Luar biasa payah dari ureuëng nyan. Kobra payah bak akhé jameun jinoe, payah memang. Payah geutanyoe. Hai bukti payah geutanyoe, cit mandum geutanyoe. Meunyoe ka kupeugah geutanyoe, lôn-lôn. Bèk nak gliek keunoe. Mandum teuh. Meunyoe ka neupeugah geutanyoe, mandum roh. Teumasok ureuëng peugah. Hai contoh bukti watèe cèlèng ikeue meuseujid keunan ijak cèlèng nyan. Nyan watèe tasuk lam péng-péng lôn. Na tasuk watèe taeu ôn 20 pupuk kah. Plah teuculok di batot. Ban taeu ôn mirah, watèe tasuk ôn mirah. Lagèe meulém Alteco bak jaroe teuh. Han teusuk lam hèb teuh. Lhèe ban taeu tasuk péng ôn 1000, lhèe ôn parang nyoe keunoe hana peue ka teumeutak keunoe culok. Plah ôn 1000 keunan. Nyan 1000 lakèe lom bak Allah, "Ya Allah, neubi syeuruga." Jangan syeuruga 1000, na yum syeuruga. Bak kuah nyoe hai bi 1000 tu. Man syeuruga Allah, tetapi ngon neujok, hana peue neujok. Saidina Ali. Saidina Ali bin Abi Thalib meulintèe daripada Rasulullah. Ali nyoe datuk ju dakwa. Ka. Saidina Ali lôn peugah tanda toe kiamat ngon geubi bala lé Allah. Ka. Saidina Ali bin Abi Thalib, ureuëng cukup gasien, sahabat nyang paleng gasien di antara sahabat-sahabat Rasul, yaitu Saidina Ali. Tapi meulintèe geuh di Rasulullah, nyang tuan geuh keu Rasulullah. Geumeukawen deungon Fatimah, aneuk Rasulullah. Gobnyan gasien, hana harta. Hana harta. Bak siuroe Saidina Ali bin Abi Thalib geuwoe u rumoh. Geuwoe u rumoh geutok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Seuôt lé Fatimah, "Waalaikumsalam." Watèe geujak u dapu meunyoe basa geutanyoe geukheun bak Fatimah, "Fatimah, peue teuma na nyang jeuet pajoh Fatimah?" "Oh, hana, oh, hana Saidina Ali, hana peue tapajoh, uroe nyoe geutanyoe padub uroe ka hana makanan, hana peue pajoh." Geukheun lé Saidina Ali, "Hana peue-peue, meunyoe hana." Nyan lé Saidina Ali. Geukheun lé peurumoh geuh hana sapeue na, Saidina Ali jeuet pih hana peue. Meunyoe roh geutanyoe. Meunyoe roh geutanyoe dub hana tapuwoe mupèp-pèp, dub tapuwoe mupèp-pèp. Dub tapuwoe mupèp-pèp, apalagi hana tapuwoe. Saidina Ali hana geupuwoe sapeue. Geupeugah hana geupuwoe sapeue. Geukheun bak Fatimah peue teuma na, hana sapeue. Kareuna idéh ka makanan lagèe ruti. Dok makan ruti rayeuk-rayeuk ngon pajoh, dok cukup mangat. Maka hana makanan, maka kheun Saidina Ali meunyoe meunan Fatimah lôn teubiet-teubiet lôn luwa lôn mita-mita keureuja meunyoe basa geutanyoe. Maka geuteubiet dalam peurjalanan-peurjalanan meulèk-meulèk geujak, meulèk-meulèk geujak. Tanda jih ureuëng mupèng hana péng meuri. Bak jak mantong meuri. Nyan jih neupeurati singoh bak jalan. Neu singoh meunyoe ureuëng jak meulèk-meulèk bacut nyan hana péng. Bèk that neumeukaru. Nyan ngon le péng. Meunyoe ureuëng tajam geujak na péng. Maka Saidina Ali meulèk geujak. Meulèk, meulèk, meulèk. Di teungoh-teungoh peurjalanan Saidina Ali, lôn peugah ureuëng gasien nyoe. Nyang lôn peugah ureuëng gasien nyang dermawan. Saidina Ali cukup brat dermawan ureuëng. Uleh gasien, cukup brat gasien. 3 minggu hana geupajoh makanan. Geudeuet deungon peurumoh geuh Siti Fatimah, deungon anaknya Hasan dan Husein. Tapi dermawan hatinya, dermawan. Maka lôn peugah bunoe, ureuëng gasien dermawan nyan luar biasa. Ya, ka. Watèe di teungoh-teungoh peurjalanan Saidina Ali, teungoh geujak, geujak, geujak Saidina Ali, na ureuëng kawôt i likot. Na ureuëng kawôt i likot teungoh geupacu kuda. Teungoh geupacu kuda, ihôi, "Ali, Ali, tadong ilèe." Maka geudong Saidina Ali, peue teuma hai. Geusuek ju péng meunyoe basa geutanyoe. Geusuek ju péng. Na geusuek péng geujok ju teumpat Ali nyoe. Geukheun lé Ali, "Putra nyoe, putra nyoe, putra nyoe, putra jaroe geucok ju." Ka, putra, putra. Tapi jaroe geucok, geucok. Maka watèe geutanyong putra nyoe péng, kareuna ureuëng hana geuturi. Saidina Ali ureuëng hana geuturi, ka jak jok péng keu Saidina Ali, kan ka teukeujot. Putra-putra geutanyong. Maka geupeugah Ali, "Ilôn jameun Saidina Ali na pernah meuutang ngon ayah gata. Cuma ka awai meuninggai ayah gata, hana tupat hék lôn jak seutôt, hana tupat bayeue. Ureuëng peugah bak droeneuh, droeneuh sibagai aneuk. Maka lôn jok lah bak droeneuh, utang lôn bak ureuëng syik droeneuh 400 ribèe meunyoe basa geutanyoe." Seunang Ali. Oh gét, alhamdulillah. Na geucok Saidina Ali nyan ka meuri tajam bacut geujak ka na péng. Tajam bacut geujak, tajam, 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 trok u keudè. Ban trok bak pasai, mi pasai geutanyoe pasai Alue Putéh. Ban trok bak pasai, na ureuëng sidroe igok-gok pha Saidina Ali. Igok-gok, "Ali, Ali," brat geugisa ka ureuëng mita seudeukah. Ureuëng mita seudeukah. "Ali, mita seudeukah bacut." Hana teusoe nyan Saidina Ali, neubi seudeukah teungku bacut meunyoe basa geutanyoe. Maka geusue ju lé Saidina Ali, "Lôn treb that ka deuk lôn, ka 3 minggu ka deuk." Ingat Saidina Ali, "Yoh parah nyoe lom, lôn lhèe uroe jih ka 3 minggu." Geusue ju, plap, geujok 100. Geujok ju 100. Di awak mita seudeukah ka ikhém lam seupôt. Meunyoe ijak ju gadôh ijak. Takot ilakèe pulang. Geujak ju gadôh. Ban trok nyan barô teuingat geuh Saidina Ali, "Ya Allah, péng 100 ribèe bunoe ya Allah, ka habéh ya Allah. Ilôn rumoh hana peue kupuwoe, keu peurumoh lôn hana peue lôn puwoe." Maka geuwoe lom, geujak lom meulèk ka meuri jak péng teuma. Hana lé péng ka jak bacut-bacut lom. Jak bacut, geujak bacut trok rumoh. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Plak geubuka pintoe. Geupeugah bak Fatimah, "Fatimah, nyoe hana lôn sapeue, hana puwoe, hana sapeue, hana meuteumé sapeue pih, hana meuteumé keureuja. Hana ureuëng yue-yue keureuja bak lôn, sehingga hana meuteumé sapeue, hana peue-peue," geukheun lé Fatimah. Maka watèe nyan geuceurita lé Saidina Ali, "Bunoe bak lôn, lôn jak teungoh dalam peurjalanan, na ureuëng hôi lôn. Watèe na ureuëng hôi lôn, na ureuëng keumudian na utang bak ayah lôn jameun. Hana geuteupat bayeue, geuyue bayeue bak lôn, geubayeue bak lôn. Nyan basa geutanyoe 100 ribèe. Maka watèe geujok nyan, lôn teurimong. Ka lheueh lôn bloe-bloe, ka rot lôn bloe keudéh u pasai, ka na ureuëng lakèe seudeukah bak lôn. Watèe na ureuëng lakèe seudeukah, man 100 nyan kujok ju mandum." Maka geukheun lé Fatimah Zuhra, "Kiban geutanyoe peundapat?" Geukheun lé Fatimah, "Hai Ali, seandai jih Ali bunoe, posisi droeneuh nyan adalah posisi lôn, sungguh aku akan melakukan seperti hal yang engkau kerjakan." Nyan geukheun lé Fatimah. Geukheun lé Fatimah bak Ali, "Hai Abang Ali, seandai jih lôn bunoe i pasai, na ureuëng jok péng 100 keu lôn lagèe ceurita droe meunoe, seandai jih bak posisi lôn, sungguh lôn kupeugöt lagèe droe cit mandum ju kujok keu ureuëng nyan." Nyan Fatimah. Nyan ban dermawan. Di geutanyoe gob peulaén. Uroe puasa, bèk takheun puasa. Itu buat bicara. Ka, meunyoe geutanyoe kon peulaén, lakoe meuteue teungoh-teungoh buleuen Maulud, geubloe pisang saboh mu, nyan dawa ngon peurumoh i rumoh. Kheun lakoe nyoe, "Kubloe pisang empat saboh mu, hareuga jih 80 ribèe pisang ayam." Kheun lé peurumoh, "Pakon saboh mu nak bloe, pakon hana bloe dua boh iti?" Saboh mu keudeh nak bloe. Kon untuk lahé Rasulullah, keuneuk peurayeuk lahé Rasulullah, keu peurayeuk-rayeuk khauri. Oh, hai droeneuh, kaya saboh manok meuseudeukah saboh kaméng. Nyan bak kheun, kaya saboh manok meuseudeukah saboh kaméng. Nyan ban meunyoe geutanyoe dawa. Geutanyoe cit meunan lagèe-lagèe geutanyoe teuh trok ureuëng rumoh geutanyoe, ureuëng-ureuëng mita seudeukah. Ya, teuh ureuëng mita seudeukah, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Na aneuk di rumoh, tahôi aneuk, aneuk keunoe kajak lé, ka peugah bak ureuëng mita seudeukah, mak ngon ayah hana di rumoh. Ma aneuk geutanyoe mata ubit plak buka pintoe. Hai geupeugah lé mak ngon ayah, hana di rumoh. Teukhém ureuëng mita seudeukah. Gawoe ju pakon. Geutanyoe peungon hana tem nyoe. Maka ureuëng kaya nyang dermawan biasa, tetapi ureuëng gasien nyang dermawan itu luar biasa. Tanda-tanda kiamat akan trok, yaitu dekatnya dengan kiamat, yaitu banyaknya orang kaya yang tidak dermawan. Maka lé geutanyoe bersama, neubi lé Allah Taala keu geutanyoe umu mantong panyang. Mari geutanyoe, lé geutanyoe bandum, tatakwa kepada Allah, tameuiman kepada Allah, peubuet peue nyang peurintah lé Allah, seumbahyang limong boh watèe bèk tinggai, nyan insya Allah geutanyoe akan udép bahagia di donya dan di akhirat. Karena dikala na harta lagèe nyan lé geutanyoe, harta nyang le takubah akan menjadi bahan rebutan daripada ahli waris, akan jipeupaké aneuk geutanyoe singoh deungon harta nyang le geutanyoe kubah. Nyang keudua, harta nyang le geutanyoe pajoh, tapajoh makanan, tabloe pakaian nyang mewah-mewah, tabloe fasilitas nyang mewah-mewah, itu semua akan diambil dan itu semua makanan nyang tapajoh akan menjadi kotoran, akan jadi najis. Tapi harta nyang tanyoe infak di jalan Allah, 1000 tajok, 1000 ma pahala. 2000 tajok, 2000 pahala. Maka cara lôn peugah. Cara jih, jih singoh meunoe cara jok seudeukah. Cara jok seudeukah. Na seujarah, na sidroe ureuëng di wukuf di Arafah, teungeut keu gobnyan. Teungeut. Gobnyan watée uroe na pernah gobnyan geuikrai bak aneuk batée, tujoh neuk aneuk batée. Tujoh neuk aneuk batée, geucok aneuk batée tujoh neuk, peunak geureugam, geukheun, "Hai batée, kaék saksi lé gata siat, bahwa saji lôn uroe nyoe lôn meuseudeukah. Kaék saksi lé gata, hai batée, beugeutôb pintoe neuraka tujoh lé Allah Subhanahu wa Taala." Meuseudeukah tujoh neuk aneuk batée gobnyan. Watée meuseudeukah tujoh neuk, teungeut geuh. Watée teungeut geuh, geumeulumpoe lah. Watée geumeulumpoe, teujadi kiamat. Teujadi kiamat, kiamat, ka teujadi kiamat. Keumudian teujadi sidang. Geusidang. Watée geusidang lé Allah Taala, bahwa saji ureuëng nyang teungeut nyan tamong lam neuraka. Tamong lam neuraka. Nyan lam lumpoe gobnyan. Tamong lam neuraka. Maka watée tamong neuraka, geupeutrang lé Allah Taala bak malaikat, "Nyoe ureuëng nyoe jatah tamong lam neuraka. Mé jih lam neuraka." Mak aneuk batée bunoe nyang geuikrar cara meuseudeukah. Geucok geumé keudeh bak neuraka phon. Watée geupeutamong dalam neuraka phon lé malaikat, ban geu-eu ikeue daripada pintoe neuraka aneuk batée beureue. Aneuk batée. Maka watée geujulok nyan hana jitamong. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, hana jitapeutamong teungku nyoe, meunyoe basa geutanyoe hana jitapeutamong teungku nyoe lam neuraka phon. Pakon bak pintoe neuraka ubé raya aneuk batée. Han ék tagrak batée nyan. Meunyoe hana jeuet bak pintoe sa, peutamong pintoe dua." Watée peutamong pintoe keudua, meunan di aneuk batée bak pintoe keudua ubé raya. Sehingga pintoe keulhée, pintoe keupeuet, pintoe keulimong, keunam dan keutujoh mandum aneuk batée mandum ubé raya geuh. Tujoh neuk aneuk batée. Geukheun. Geukheun lom, "Ya Allah, nyoe tapeutamong lam neuraka, dari neuraka phon sampai neuraka tujoh hana tapeutamong, kiban nyoe?" "Oh, meunyoe di lam neuraka hana tapeutamong, lam syeuruga." Ideh ka dua boh teumpat. Meunyoe kon syeuruga, neuraka. Neuraka hana tapeutamong, ho ka peutamong lam syeuruga. Lam syeuruga, geujot geuh nyan. Maka geutanyoe singoh, watée meuseudeukah, meusti teukeudi na reuncana tameuseudeukah. Tameuseudeukah aneuk batée. Aneuk batée ék saksi jih. Ka lagée ureuëng tajok bak ureuëng hana teuntée nyan. Ureuëng hana jujur, batée kon jujur ureuëng. Item ék saksi, meunyoe ureuëng pandai item ék saksi. Maka singoh cara meuseudeukah, meunyoe teukeudi na reuncana tajok-jok keu meuseujid, tujoh boh, beutujoh tapi. Beutujoh boh, nyan reuncana nak bloe seumén, beutujoh boh seumén. Ataupun aneuk batée, aneuk bata, bata tujoh neuk, ataupun keramik tujoh boh, tujoh neuk, ataupun péng 7000. Pokok jih beutujoh, ikrar kheun, "Hai péng." Tapeugah bak péng, "Kah kaék saksi siat. Bahwa saji lôn kumeuseudeukah keu meuseujid, katôb lé kah pintoe akan neuraka tujoh." Maka itôb. Meunan cara meuseudeukah, bék sia-sia. Meunan kheun, tapeuikrar meunan cit, tajok makanan, taeu beuna tujoh. Nyang leubeh teungku hana upu. Nyang bék kureueng, nyang kureueng enteuk rang sik peuet, enteuk ka geutôb pintoe peuet, limong enam tujoh ka geubuka. Nyang ngon hék tu. Ya, meunan. Ka meunan cara. 15 menit teuk atau boh kureueng, kan? Apalagi na hon meujak. Mungkin oh no mantong. Pertanyaan, hana pertanyaan dari malam nyoe. Malam tu tam, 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 tam. Meunyoe panyang tu. Meunyoe na pertanyaan panyang laju tu. Ka. Mungkin oh no mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan sebagai nasihat bagi geutanyoe bersama, kon beuet malam nyoe nasihat, yaitu tazkirah, saling mengingat-mengingatkan. Kon beuet, beuet malam tasawuf peue sambung beuet geutanyoe. Nyoe malam nyoe adalah malam tazkirah, ingat peuingat. Ya, mungkin geutanyoe ka lada ka tuwoe, mungkin cara pakriban tahadapi geubi bala lé Allah Taala, bék tapeugah haba sikrek-krek sapeue, bék sampai geutanyoe cara geutanyoe peugah haba iteubiet dari koridor Islam, iteubiet dari syariat Islam, jeuet keu kafé murtad. A'udzubillah, summa a'udzubillah. Mungkin oh no mantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilaihi marji wal ma'ab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.